Saya akan menunjukkan cara mengoperasikan mesin fotokopi. Pertama, sambungkan terlebih dahulu kabel fotokopi dengan stop kontak listrik. Kemudian, tekan tombol on untuk menghidupkan mesin fotokopi. Ketiga, buka mesin fotokopi dan masukkan kertas yang akan difotokopi. Kali ini saya akan memfotokopi satu sisi. Sebelum kita masuk ke panel pengaturannya, kita menutup terlebih dahulu mesin fotokopinya. Lalu, untuk memfotokopi satu sisi, kita menekan paper select, lalu atur ukuran kertas yang ingin dipakai, kemudian tekan down. Jika kalian ingin mengatur berapa lembar kertas yang ingin dicetak, tekan finisher, lalu tekan OK. Lalu tekan start, dan kemudian tekan down. Kemudian, hasil fotokopi akan keluar dari mesin fotokopi dan hasilnya seperti ini. Saya akan menunjukkan bagaimana cara memfotokopi dua sisi. Pertama, tekan reset, kemudian tekan paper select, lalu atur ukuran kertas yang ingin dipakai, lalu klik down. Kemudian pilih two side mode, lalu klik one the two side, kemudian tekan OK. Kemudian tekan start. Setelah menekan start, kemudian kita balikkan lagi kertasnya dan tekan start lagi, lalu tekan down, kemudian inilah hasil dari fotokopi dua sisi.